Good morning, everyone. Welcome back once again. Aro aji la din toh iman bhal. Kali toh pani girise hoile bi aji toh kobole bi napare de. Din toh olop gorom nishina bi, thanda nishina bi ase. Toh hoile bi koa nishina din bhal aro gao sob bhal hoi kena aro bi aji la din bi sob ke ami khan ke family yate kiman jon sai ase, viewers khan, ami la supporter khan kiman jon sai ase, bishi thank you so much aro Isor ke bi bishi thanks di ase. Aro etia toh moi bacha ke jai na school drop kuri kena tate para apni khan ke log kuribo de. Jai, jai, jai. Toh thik ase, bacha ke bi punchai dise etia toh. Jai ase takhan toh. Bishi smart para jai jaise tai toh. Toh aro log kuribo de. Viewers khan, etia moi bacha ke lobole ahi jaise school te. Etia chuti hobole time baki ase. Toh tai ke olop wait kuribo. Toh apni khan rukhi thakibi de, stay tuned. Etia toh jana bacha ke loi dibo. Bacha chuti hoi jaise de, etia na lobo. Chuti hoise. Chuti hoise. Ekjon ekjon para parents khan ke di dibo tahan. Jai na wait kuribo. Go back. Go back. Ki kandi thakise? Ki la gana koise? Mami te ki? Pim pom. Ola nai, bacha toh. Olaise bacha. One, two, one, two, three, four, five, six. One, two, three. Aru ekbar uthai dibi. Ulta ulti kurile lagibo. Thik se khili ase etia toh. Chokra toh sabi. Thik ase. Ghor pahunchi kena he apni khan ke log kuribo de. Stay tuned. To viewers khan, etia ghor pahunchi kena ase moi bi. Bhat nakhai na jaise na. To bacha karne olop anda, carrot khan mix kurina fry kurina khilai dibo koina na banai di ase de. Anda toh kina fry kore? Eneke dikhai lobo. Apni khan bi try kuribi de. First, eneka piyaz fry kuribo. Etu piche toh carrot khan dali dibi. Ami khan toh tel toh komti khai. Ena kurina steam kuri thakibo lage. Aste eneka hilai di kena aro ena kurina steam kuribi 5 minute nishina. Tate piche te anda toh dhalibo. Viewers khan kiman jon yate moi la video te sai dise aji karne apni khan sob ke thank you so much. Aro aji la toh yate para end kuri di ase. Till then, bye bye.